Ganganagar wo je nosto khenai rao, brao ni para wo, brao zaga wo chung thanng ye, chini kautma no siri ye, brao sahka wo chung pho ain bichar khe ni panda wo chung rally khe ni nai tong ou. Aboro chung pal saingmo khe, boro chung si ou, Mizoram ching ching phai ha. Chini bipodo tui ye, ha skam wo thanng ni hingmo chung thannglai mai ya. Mami, tongchá khokchui ou. Chini khe santona kroi bo karon khe Tripura wo. Tripura khe jati gboing gboing tong ou. Boro jati gboing gboing khe tma hing khe tribal tong ou, non tribal tong ou. Tribal wo pho Debbarma, Jamatia, Rupini, Halam, Reang, Chakma, Mog, Murasing, Koloi, Halam, Darlong, pah skam tong ou. Khe keha bai keha jati pho nosto onglai ya, keha bai keha pho bahlai ya ongmo zaga bo karon khe. Nougkha bo sikhol phehba chung North Tripura wo ha skam wo thanngman baoh panda wo thanngchu ya ong ye mkha juga ye Tripura se tongnai ye tongnai rao se. Abo se saisnoi bo sikhol January nougkha 16 wo agreement chung khepai ye, boro wo Ultasora Gonda Toisa wo taoh khe Kananta para wo chung saisnoi bo sikhol phehnoi April nougkha 4 wo khe chung ro phailai ha. Khe chini khakhomma la ye ching tong ou boro wo. Hor wo pho sal wo pho khusi rong wo khe ching tong ou. Abo se chung boro khe chung tonglaimo ni bsing wo chini khakhomma ching rilai ou, chini khakchangmo ching rilai ou, chini mkha phiao ye ching tong pho ni somoi yo hamyama souhphai ha. Khe chung ha skam wo thanng ni hing ye thanngchu ya ongmo ni bthai ni slái, boro le nougkha salba pho kái ya bai nougkha, bosi tham pho kái ya bai khe se bo sa khe ong thanngmo le ching betha mkha se. Abo tini media no lai phari ching samchungmo. Ro abo thaophi ya bru bai bru boro bo. Te jati bai ong ya ro. Non tribal bai phehlai ya. Tribal bai tribal, abo loge bo kau thanng ha ong tongmo. Tini pa mma mpha mmung pho, brao ni mmung pho, bru ni sroh se. Reang sroh se ching soilai ma tong. Lachi sung ha se. Abo khe bo Reang rao, boro je ro tongsaonai rao, joto no ching sipha ni mchumo le. Bo jama akol, bo jama tuimungma tini ching kose ni ongthou. Khe bodei khe chung chini thangmo ni aphaoh khe ching ro tongphimo, ro ching cháphaiphimo se, chini thui panda khe se ong ye thanng mi. Abo karon khe tini ching kau chai mchumo le, judi sorkar nai ching no bo tini ching chai ye, nougkha 4 October wo se judi ching no haba lamo mungha phnuh ya se khe, North district wo tongnai chini location bangma tong ou, Dhalai district wo tong ou, abo dei Gomoti wo pho tong ou, South wo pho tong ou. Khe abo thaophi ya mani ching pal saing chungmo, all Tripura ni NGO, YBA, BSCO, Chaudhary Mtho, Women Front, abo dei khe tini chini Chubalai Mthu, abo dei khe tini Jamatia ni Hoda, abo dei khe Debbarma ni paha nang no chung pal saing chungmo khe. Hing khe abo dei khe tini religion, Christian tong ou, Muslim tong ou, Buddhist tong ou, te bibinno tong ou. Boro ching no nao ching no pal phruh nai khe chung pal saing ou. Khorang ching ma tuisa nai, khorang ching ma tuisa nai, bsaoh pho ching ma yaphaih nai, abo sabrima wo khe, boro Gondasora chini mass rally chung baihkhouh ni chung tong ou. Ha lugo brouh no ching siri ha, abo sal le kutai ksom thu ye, ri ksom kaing ye, abo dei khe je chini khatung yama bsaoh phnuh ni ye onglai tong ou. Are de are ya chini lugo rao? Are ba wo chini khasamo le tma, bo brouh rao tini rangkhau bai riting bai chung, brao chung no se mungha slái, mungha khephi ya pho, chini sahka wo prathona khe khruhmo, abo dei khe phaing ri khruhmo ching nang ye tong ou. Aro bo nougkha sabroi ching ye chung haba la nai. Aro pho boro justice mai ya ha se khe, ain bai nai nai, ain bai mai ya khe phaing bai pho ching ma nai nai se. Are de are ya chini lugo rao? Are ba wo ching tini joto no kchai chungmo le, bo Jonathan Bru, nougkha bo sikhol pheh chai ha thoimo ni, bung no uang khe ching kha sa nai. Bo jama akol bai bo jama tongmung, bo jama raimung bai bo jama chini bsing wo ma ta tong ni sto. Boro ching skmoi ye ha manang, bo sudru Tripura ya. Tini Bharat sorkar tui ye tongnai, tini sorkar tokto rao no bo chung samchung. Abo thaophi ya mani ching le ro, chini settlement pho pai ya kho bo sinoi. Abo khe Narendra Modi, chini Prime Minister no chung samchung ou. Union Home Minister Amit Shah no samchung ou. Abo dei khe chini ro ni Manik Saha no samchung ou. Bo Jonathan thoimo ni kau wo, brao dai ri dai phri khe chini sahka wo samung kaham souhphai ri nung thou, haba kaham souhphai ri nung thou. Chung no khatong khamre ta souhphai ri nung thou. Chini sahka wo samung chaya bai khaphi yama, tini ching chai bo no skmoi ye kaham khe tini panda wo tini chini no sari ou. Are mi uttor dokhin circle sakhang tongnai rao, Tripura wo tongnai, Mizoram tongnai, Assam wo tongnai, boro ni baire wo tongnai, all India bai prithibi pa ha rao ching siri chungmo le justice ri ye, bo Jonathan ni sahka wo mthoinai rao no pho ain bichar tong dei khe khe ni thou, khe bini thoi thanngmo, bini nouhbru rao ni ham panda wo khe sorkar samung ri ni thou, khe bini thoi ni dam 20 lakh no khama kha tini khnai chi chá ye sorkar haba la ye mma-mpha ni yak wo klái ri ni thou. Are mi ching khasamo, ro ni para ni choudri, ro ni YBA, ro ni implementing ni, chini, abo dei khe chini YBA mthu, boro tini para ni choudri pai di houhgra rao pah ha, bo no lasing ye chung ma sakhouh ha, are bo joto ha lugo no chini kabo mung le. Tini khnai wo se sorkar haba la ye ha se khe, nougkha 4 October, Sukurbar, boro ni ching chai le, rik som tui ye, bsaoh, je yaphaih maimo sing khe, hing ya nai hazar hazar baikhlai.